Tucu thawngṭha chimnak caan cang lai i tu zing thawngṭha an kan chimtu hi Reverend Dr. Henry Siang Kung si. Amah hi tuan deuh ah khan CCU ah president a kan ṭuan caan saupi a kan ṭuanpiak i cu hnu ah cun pension lak in hika ah Rangkun ah an an chungkhar in khuasa in an ra i an rak kan ṭhut dirpi i LBC kan van ṭha taktak hi bantukin kan pale hna kan Khrihfabu chungah Rangkun a khuan hong sak i an kan telpi tikah hin an cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Atu letsi i a ṭuanmi hi Bible Bible an kan lehpiak cuahmah i RSV TC Bible lehmi hi Revised Standard Version ti si cucu atu hi an kan lehpiak cuahmah lio si. A cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Tu cu amah nih a ṭha ti ning caan kan hman piak caan si lai. Ka sining nak ṭha deuh in theihternak ka tuahtu Pu Chairman cungah kai lawm. Thawngṭha chung kan luh hlan ah ka lunglawmhnak bia vun chim tak ka duh. Tuchun hi vei ah keimah caan hman ding khi a si lo. I Khrihfabu nih hin khua an ruat i October ni 23 kha caan hman dingin Zelpi nih thawng a rak ka thanh. Asinain cu hnu ah tlawmpal ah kan ram pawng kam ah hin thlan hlei ruk hrawng khin keimah ka rianṭuannak he pehtlai in training ngei ding ka si i mah ahcun aw keimah ka ruah mi zongah khi hmailei caan a rem tikah ti an ti te ko lai cu kan ni te hna cu tiah ka ti nain ani hin ni tu kha Reverend Peng Thang nih amah a sakhua a vai a tlangzam kha keimah tu a ka coter si i lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun kan dihlak in kan theih bantukin hi bantuk caan chia chung kan um lio ah ngaihchiatnak thawng, thilawhnak thawng, khawndennak thawng lawng te kan theih lio ah Bawipa nih hi ka ra kho ding in nunnak damnak caan ṭha a kan pekmi cung zongah nan rak i lawmh cio mi cung zongah khan a thar in vun i lawm ṭhan usih ti zong kha ka vun in sawm hna. Bible ca ka vun rel ta lai. Kan bulletin ah a ummi kha Exodus 31 3 ti si i a hme pahnih in ka vun rel lai. Judah phun chungmi Hur fapa Uri fapa Bezalel kha ka thim cang. Thil dawh tein ser khawhnak dingah thiamnak le thil ti khawhnak le hngalhnak a ngeih nakhnga Pathian thlarau in ka khahter cang ti a si. Kan tlangtar cu kan bulletin i a um bantuk khan creativity thil thar umter khawhnak Kawl holh in cun phanti nan suan kan ti lai ma zei kan ti dik nan mah tein si ko seh law. Puai khat cu pa fa hna an um i a fapa kha thong a tla ai. A pa nih thonginn chungah cun ca a hei kuat. Ka fa, thong na ka tlak tak i nangmah um lo hnu cun kan dum chung i vei alu lo hi aho nih dah a ka a ka saihpiak ti lai. Keimah nih cun ka ti khawh ṭung lai lo tiah ca a hei kuat. Cu tikah cun vei ah a fapa nih ca a hei leh. Ka pa, kan dum kha, kan dum vawlei kha rak tawng citcet lai ci. A chungah mansung thil tampi ka phum khah tiah a ti. Cucu ca a petu palek pawl nih khan thil ṭhalo hoi na si sual hnga maw tiah ca khi an rel tikah aw kan dum chungah zei alu lo maw rak rak thlo ci cet in vawlei maw rak sai lai ci tiah timi kha si i thil pei a um hi tiah a pa hngalh lo karah zei sui le zei ngun dah a um hnga tiah an dum cu an thlawhpiak an vawlei zong cu man cikcek in an thlawhpiak hna ti si. Mah hnu ah cun a fapa nih ka pa alu kha rak tuh cang mu a ti an ti. Cucu mino hna an thluak nih thil zeitin dah ka tuah lai ti kha thongtlak bu zongah vawleicung thil hi a ruat kho nih cun an ruat ngaingai. Kan Baibal ca chung ka vun relmi kong hi Bezalel timi pa kong a si i Baibal ah hin a min hi voi tam a um lem lo. Exodus le chanrelnak cauk chungah hin tlawmpal a um. Pathian nih a thimmi a si. Pathian nih ka thlarau in ka khahter a timi pa a si i puan biakinn satu a si. Thil thar a umter khotu pa a si i anmah Judah mi pawl nih an ngeihmi an i cawnpiakmi kan Baibal ca chungah a um lomi tuanbia Mirang nih cun rabbinic tradition an ti. Cu ahcun zeitindah a um ti ahcun atu nai kan relmi kha Pathian nih Moses sinah a chimmi bia si kaw. Na mi hna chung hin Bezalel timi mipa ngakchia pa hi ka thlarau in ka khahter cang, ka thim hih tiah a ti tikah Moses nih Pathian sinah Bawipa nangmah nih na thimmi cu keimah nih alhniar awk zeihmanh a um lo ti a ti. Sihmanhsehlaw zapi an lungtlin a hauh caah tiah zapi hmaiah a chuahpi i Bezalel hi Izipt ram in kan chuah hnu ramcar kan umnak ah Pathian biaknak hmun kan ngeih lo caah tabernacle timi puan biakinn satu ah amah hi Bawipa nih thlarau in a khahter i thil thar ser khawhnak a phunphun zungthiamnak a phunphun a pek amah hi siseh law an ti i zapi hnatla tein an fehter. Phundang in chim si ahcun zauk uknak zapi hnatla tein uknak timi hi Moses chan in a rak i thok cangmi a si. Sa le ral in Egypt ram in an chuah i Kanaan ram an phak hlan bak khan mizapi hnatla tein i hruainak kha a rak thokmi a si. Cu ahcun an hruaitu bik cu Moses a si ko. Sihmanhsehlaw Moses sinah khan Pathian nih a thlarau in a khahter ti a um lo. Baibal ah Pathian nih a thlarau in Pathian thlarau bakin a khat timi cu Bezalel bak hi a si ko. Sihmanhsehlaw a pupa Moses nih a nahchuah lo. A nah a chuak lo, a dirkamh i vei ah hin atu atu i ka vun timi anmah Judah cawnpiaknak an tuanbia ahcun puan biak inn kha cuti cun nan sa lai, a tung a vang cuti cun si lai, sui in cuti cun nan tuah lai, ngun in a bing nan ser hna lai, phunphun a ti tik i a chim tikah khan mei in vannak tung lampstand kong an phak tikah Pathian nih Moses ka voihnih kheng te kan pa van kulh bia in cun voihnih thliahmah a chimh nain Moses nih khan a thei kho lo i mah cucu Moses nih khan Pathian Bawipa bia nih cuti cun a ka chim ti a va ti tikah Bezalel nih cun a rak theih tuk fawi te ka hlak in a rak theih tuk. Cucun rian an vun ṭuan tikah hin Moses nih cun an chim ning ah puan biakinn pi sak hlan ah hin ṭhutdan te hna, biakam kuang te hna, kut ṭawlnak kheng te hna a phunphun a chung i thilri pawl kha kan ser hmasa lai tiah a ti. Asinain Bezalel nih Ka bawipa thaw te cuti cun a si hnga maw? Tuchan holh cun maw bawipa a bah a va ti hnga maw? A si deuh rua lo ee mah cucu. Biakinn tu kha a inn tu kha kan sak hmasa lai i cu chung kan lim hnu ah a chung i chiah dingmi thilri pawl kha kan ser te lai cu a ti i Moses nih a al fawn lo. Cucu Moses nih a miphun a hruainak hna kongah kan vun hmuhmi a si. I Hika ah hin Biakam Thar Biakam Hlun lei ahcun pu pakhat kan ngei i khi khika ṭhumi khi bik bik khi mah nih khin ka chim palh mi um ahcun amah kha hal te law. Puan biakinn hi cu lio chan BC kum zeizat chan khi dik va si hnga a saupi va ti ko usih. Mah lio ah cun puan biakinn sawsawh si loin sui, dar, ngun an hman mi an tuak tikah hin sui hi cucu a tung na, na, na tuah lai i a cung kha sui in na, na hut lai hei ti bantuk a sui vialte an tuak tikah hin motor ka fa tluk a rit lai an ti. Mr. Bean nih a hmanmi motor nak khan ri deuh dawh a si. Zu cupi a motor ka khi an langhtermi ah mu. Cutluk a tammi a ritmi sui. Cun ngun a hmanmi hi truck motor nganpi a ke pahra lengkai a ummi pi tluk khi vei ngun cu a rit an ti. Cun dar an hmanmi hi kuarang kan ti, kan fale nih kuarang cu nan thei lai lo. Kawl nih cianh an timi khi a hmailei i ki pakhat lawng zumpi a ngeimi mah a tum ngan tlangpi khatluk a ritmi dar khi Bezalel nih cun a hman ee an ti. Hi cu cucu Zeitin in dah ngakchia te a simi Bezalel nih cun a sak khawh? Bezalel hi an chim ning ahcun kum 33 lawng a si ti si. Hi inn a sak ah hin, a lim ah hin. Sihmanhsehlaw Baibal ca bak ah a ummi cu Pathian thlarau in a khatmi a si. Kum 33 ti cu nihin kan fale holh cun AD kum 2000 hnu i a chuakmi Generation Z khi va si hnga cu. Kum 33 minung hi Pathian thlarau nih a umpi ahcun anmah ngakchia lukha e, anmah nih zeidah maw an thiam lai e, an orkhut le an henfong tong dah ti lo ahcun e tiah nautat ding an si lo. Puan biakinn sui cu vialte a man an tuak ahcun million 80 in a tuak na a sui lawnglawng ah mu a sak man le a dangdang tel ri lo i pak sawm za thong sang sing Bible ca chiat cikcek ti tiang i a man a va tam hnga mi thil a rak satu pa cu kum 33 ngakchia Bawipa nih a hman ko cu. Thil thar a ser khotu pa thluak nih hin a um lomi bal bal lomi cun a puan thlam hawi hna cu kum 40 chung an vahvaihnak ah an i ken khawh rih cu mu. Kha vialte kha a si. Thir khenh a um lo. Hlan lio kan Lai kan pa le pawl i Lai inn an sak bantuk khan khin a khuarnak zawn an khuar i a zum an tuahnak an zum i an khen ko rem ṭhipṭhep tein an ṭem ṭhi thing le thing ka thir khen a um lo. Amah belte Laisei te hna tuah tik i a bing te um kha mu, a kual a kual ka lau tete kha kha bantuk tete kha ai rem ding in cun biakamnak kuang putnak ding lang i zonhnak ding hoi hna khi rem tein a ser khawh. Cucu kum 33 mi pa a hman ko. Zeicaah dah Pathian thlarau in a khat? Pathian thlarau in khah timi hi ka khat e tiah bawlung bantuk i pung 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 tiah i hlawh khi a si ve ko, zeicahtiah tiah ngandamnak si. Sihmanhsehlaw cucu Khrihfabu le miphun caah a ciangzar to khawh lomi mah hnangam i hnangam kha si i cucu cu lawng cun kan i zat ding cu a si lo. I Puan biakinn cu kong cu va si seh law thil thar sernak kong kan ti tikah hin pakhat pa nih article a ṭial i zeitindah a ti tiah pakhat nu nih coffee a thumi te vei kan mino nih cun nan hei theih lai Starbucks ma va si hnga zei dek ah thi te hen mi ka pek hna lai tiah a hei put ah khan pakhat pa nih a pah ciammam i a en ciammam i a coffee kha a tle dih a tangah amah zong zohchia khin a um TikTok i hei thlah ning hrawng khi mah cun ka coffee na ka thletter e ti a ti. Ah, keimah palh a si lo. Na hrai chungah coffee na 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 rawn caah dah ka coffee cu na thlet cu. Na hrai chungah lakphak ti rawn law coffee a thle hnga lo. Na hrai chungah vei thil dang khi hei rawn law Khaini hoi na ka hei thup law khaini tu a tle ko lai. Coffee a tle lai lo ti kha an i alnak kong kha si. Kannih minung hi Pathian nih amah mui sam he i lo in a kan ser cu. Cucu kan chungah a um. Kan nunnak coffee hrai chung te ah khan Pathian muisam in ser kan sinak phundang in kan chim si ahcun thil thar a um bal lomi ser khawhnak kha kan nunnak hrai ah Bawipa nih a chiah cu. Cu a chiahmi cu atu hi pul le rai nih a vun kan den, sa le ral nih a vun kan den i a tle cikcek. Cucaah a leng ah a chuak cangmi sa le ral ruangah siseh, pul le rai ruangah siseh, hrai chung i a rak i thupmi kha, a rak i khummi kha i thup thiam loin a leng ah a chuakmi thil thar ser khawhnak kan ngei dihmi kha hman caan a si. Tu lio ahcun zeihmanh nih a ka pah lo i tiah hnangam huar in vah hawi hna kha cu dam lo pakhat a si hnga. Khi sibawi, thluak sibawi sin va kalpi hau dah ti lo ahcun. Cucaah harnak, herhbaunak le ti pawl nih hin a vun kan den lio te ah hin Pathian nih a kan pekmi thil thar ser khawhnak kan ngeihmi khi hmang hna usih. A hman zong nan hman cang. Kan hman le hman lo tu kha kan i hngalh lo bia si lai. Pakhat te vun chim ka duh. Biakinn chung a si caah Pathian biak worship tiin ka vun chim si ahcun Pathian biak timi hi thil thar sernak pakhat si. Vei ah kan pa le an min kan chim ah hin kan vun i lunghmuih deuh ma zei dek. Vei kan pa Hlawn Par pa Sa Za Bik i a hawi ṭha pakhat John Macquarie an timi nih hin Pathian biak timi cu rian pakhat a si a ti. Sihmanhsehlaw cu rian cu tampi tuah, tampi zuar timi productive khi work si loin thil thar ser khawhnak caah minung khuaruah ning le thlarau sining ser a si cucu creative work a si. Phundang in kan chim si ahcun LBC ah Bawipa thangṭhat ding ah kan rat tikah kanmah te nih Pathian he kan i pehtlaihnak thawngin siseh, hla kan saknak thawngin siseh, thlacamnak in atu nai i kan hika ah biakinn saknak caah thla a vun cam kan lung a hmui khawh ning kha bantuk thlacamnak kan theihnak thawngin siseh, thawngṭha kan chimnak thawngin siseh maw, kan thinlung kha voidang i kan ruah bal lomi tlon sawsawh i a tlongmi sining kha zeite tal a kan ruahter khawh ding kha a hau. Cucu creative work timi cu si. Worship is creative work timi cu. Cucaah cun atu kan rak i pum zong hi a sawsawh a si lo. A um lomi thil pakhat khat sernak caah kan rak i pumh a si. Cucu Bawipa nih thlaw a chuah ahcun na pumpak nunnak lawng a si lo, na chungkhar nunnak lawng a si lo, hi vawlei cungah hi Kawlram ah hin vancung bantukin na pennak tlung ko seh ti thla kan cammi tlinternak caah khan Bawipa nih a hman khawh ko mi a si. Cun kan fale hi ka von in thangṭhat hna i atu nai kha cunak hman in thangṭhat awk tlak nan si. Kum 13 ṭhirual Bezalel pawl hi. Sihmanhsehlaw tlawmpal te vun ruah deuh a haumi cu tuanbia nih a kan chimhmi pakhat cu David le Goliath an i tuk tikah khan David le Goliath David le Goliath tiah Goliath le David an i tuk tikah khan Goliath nih cun a vainam hman hi tahtlem tluk in a ngan ti si cu mu. Cucu a si i Goliath nih dongkua a min ah Goliath ti loin Lai holh cun peluan peluan a si. Cu nih cun ai bochanmi cu cu lio i an timi khi thir luchin le khi raldohnak thilthuam vialte khi si. Phundang in kan chim si ahcun company nih an chuahmi ready made thil ai bochan. Sihmanhsehlaw David nih cun Pathian nih a pekmi thluak khan thil thar ser khawhnak a vun hman i amah zong nih khaihriat chai in a vun in i ti khawhmi kha si ko i tiva chung i lung a nal lillel mi ṭol ṭang bantuk te kha a vun i char i Goliath cu a cal padar baka hin a khen ko. Ready made hi uar tuk hlah usih. Thil thar hi kanmah nih ser pah tuah usih. Ready made cu brand an ngei cu ei. Cu hmanh ahcun a ṭuh deuh a kan ti rih. Atu cu a ṭuh hmanh ahcun original a ṭuh hi a har cang. Cucaah khua ka ruat tawn mi cu ka nu chan ah hin kannih hi dum kaupi kan ngei i vawlei a chia tuk i ka nu nih hin khi lachon kung te khi a cin cu. Acu lachon cu amah thiamthiam khin tin vei ah laselnak in a zel i tlawmpal ah a kah an ti maw ti khin a vun kah i a mu vialte kha tang an tla. Mah cucun hi ngaw tete hi can can hin a vun hrual i mah cucun an vun thlur i la a chuak ko cu. Kha bantuk tete zong khi creative idea timi thil thar ser khawhnak cu a si. Cucaah nihin ah hin kan dihlak in mi ser cia ready made lawng kha i bochan loin kanmah nih zeite tal kan ser kho hnga maw? Voikhat cu ka vansan ah CCU ka um lio ah diploma siangngakchia kan fale kha kha ka fale khua va ruat hnik tuah u law lente i celh awk a ṭhami pakhat khat tal thil thar a khoika hmanh ah a um bal lomi ngakchia lente celh awk Sunday school zong i chim awk a ṭhami pakhat khat tal khi hun chuahpi hnik u ti hi an chuahpi kho lo. Thil thar ser hi Laimi nih cun kan i harh ngaingai. I sihmanhsehlaw a huap in atu hi Laimi nih thil thar kan ser khawh ka timi cu sabuti si. Innsing Bible siang kan kai lio ah vei Sizang i Uncle Max Vaipum timi le Sule pawng i IBC Tuluk chasa U Thun Sing an timi cu hi kan van ukling pa nih cun a theih ve hna i kan kai lio ah khin kei kha anmah upa deuh kum upa deuh hna sinah khan ka rak i ngelcel roommate kan si. Laitlang kan si a fa ning fungvoi lawng kan ei ning kha Uncle Max Vaipum le Hlawnpar pa le ti nih cun a bia an i ceih ni vun kong an i ceih chel a phunphun an i ceih i mah ahcun Tuluk pa nih cun hei fungvoi nan eimi cu zia thaw deuh in sa te nan paih lo maw ti kan ti. Ha sapei phung si lo cu an rak ti cu. Asinain nihin ahcun sa kan paih cang. Mah cu creative idea te kan ngeihmi pakhat kan nu le nih ṭha ngai te. Atu zong hi zapi cheukhat cu vei ah hlainti ri kan tli ko lai cu sabuti umnak ah. I chim duhmi cu mi vialte hi vei a tlawm le a tam kan hman khawh le hman khawh lo lawng a si i thil thar ser khawhnak kan ngei dih ti kha si. Nai hrawng ah hin chiatnak lei thawngṭha he cu zeihmanh a um tuk lo i thawngchia lawng te kan theih i Russia nih Ukraine a vun tuk tikah Ukraine i an hruaitu pan President Zelensky nih a chimmi bia hi ka lung ah hin a hung um ngaite. Iceland rammi hna bantukin pumpululh chuih kan thiam a hau. Israel pawl bantukin kan ram hi runven defend tuah kan thiam a hau i Japan pawl bantuk in technology ah thil thar sernak ah kan thiam a hau tiah a biachim ah a um. Hi atu ah hin vanlawng nganpi Phasenza vanlawng ahcun a ngan bik tiah hei ti ko u silaw atu tiang ahcun A380 an timi khi dot hnih a si i Airbus company nih an chuahmi khi an ṭial ning ahcun a screw pakhat te le a ṭhutnak le a zeizong vialte khi phoi dih ahcun a parts mu khi a kutke a hlikhlok vialte khi ting 20 le ting nga a si an ti. Pakhat pahnih te vun rel ah hin ting 20 le ting nga 2.5 million parts a si. Kha vialte a vun i fonh tikah Airbus company pi nih a dihlak in a screw he a khaihriat he a thlalang he a zeipaoh a tuah dih lo cu. Screw kha screw tuah thiammi company ta hiti te hin kan tuah piak te an cah i kha vialte kha an vun komh. Nannih kannih hi cu Airbus company vanlawng nganpi minung 500 tlummi a nganpi ah screw dar screw pakhat te bantuk zong kan si ve kho ko hnga. I cu ah cun nihin ah hin thil thar ser kan vun ti tik zong ah hin ral i do tik zong ah hin khikhi a tum a tlang pipi a lian a ngan pipi a ting a tang million chim cawk lo i a man a fak mi pipi a ngan pipi a phor zong zara ni phor kho lo mi thil lawng kha biapi ah an rak si lo. Zeidah biapi thil fa tete kha an rak biapi tuk. Atu hoi nai cu nano chips an ti i kan nih Asia cun Japan le Taiwan nih hin an thiam kha vawlei mino nih nan theih deuh ko. Samfa nakin a fate deuhmi chips computer chip te hna an ser tikah tinphongo ah hin a million in ai tlum an ti. Cu hawi hna cu motor auto brake i a dir khawhnak te hna, vanlawng a chung a computer system te hna khan a rak biapi tukmi a si. Cucaah nihin ni ah hin ram kaupi meng cu zah tiah Tuluk le America le Russia bantuk ram nganpi ngei kha ṭhawnnak bik a rak si hlei lo. Sihmanhsehlaw thil hmete midang nih an rak ser khawh lomi, ser awk zong an rak hngalh lomi a fate ser khawh kha nihin ah hin teinak cu si. Kan rampi in Pathian a zumtu siseh, a zum lotu siseh, nihin ah hin kan ram ah vancung pennak a um nakhnga colcangh a si tik zong ah hin cu zong cu a rak herh ngaingaimi thil a si. Nai ah zapi nih kan theihmi cu Queen Elizabeth, Elizabeth siangpahrang nu nih a kan thihtak. 90 lengkai a si i a chan sau ngaite. A biaroling laka pakhat te a vun timi cu ralram ah kan hruai kho hna lai lo. Biaceihnak le uknak zongah kan hruai kho hna lai lo. Sihmanhsehlaw pakhat te ka ti khawhmi a um. Cucu ka thinlung le ka thlacamnak kan ram miphun caah kaan pek hna a ti. I can do something else. I can give you my heart and my devotion. Ka thinlung le ka thlacamnak kan pek hna a ti. Cucu nihin ah hin kan herh ngaingaimi a si. Cucaah chungkhar pakhat zong ah hin thlahlawh ei in zung a kaimi ai um bantukin Cu thlahlawh ei in zungkaimi cu kaltakmi zong chungkhar pakhat zong ah hin um a si. Cu bantuk dirhmun in kan dir lio ah hin zeitin in dah khua kan sak lai, tin kan tuk lai. Bezalel vei nih puan thlalang puan thlam a saknak i thawhlawm an rak pekmi a tam ning hi cu khuaruahhar khi si. Kan nih mi a peng lei holh in cun a tam tuk ah a sin pit. A tam tuk ah an olok a chong. Cu tikah Moses nih puanthlam saknak ca zungthiam vialte a fialmi hna kha an rian an kal tak i Moses sinah an ra ti si. A herh ahcun a biakinn sak rian zong cu dakaw an kal tak cu. Zeidah an rak ti? Kan thawhlawm a tam tuk, thawter ti hna hlah ti kha an va chim. I zei caah dah an thawhlawm a tam tuk an fel bia kha si. Cun pakhat ah a um rihmi hoi hna cu amah Exodus 38 pariat ah cun vei kut ṭawlnak kheng hmaihumpi khi cu lio ah cun thlalang um hlah kaw vung lunak ah hin dar kha thiang tein an tuah i cu i bihnak nu pawl nih an i bihnak an dar thlalang khan i bih ti hlah u nanmah le nanmah khi i bih ko u pakhat le pakhat ti ta si ko rua an thlalang bak kha a lak i biakinn chung kheng kut ṭawlnak caah Bezalel nih a hman ko. Cucu a umtuning a si i a donghnak ah tuanbia pakhat tahchunhnak tein vun chim ka duh. AD kum zabu 18 lio ah hin Saint Petersburg timi cu Russia ram si kaw Europe ah hin khuangan palinak si. Cucu khua kha biatak tein ser an timh. Ser an timh tikah Finland lei in vei nih hawhra a timi nih a rak fenmi lung nganpi kha an khua laicer ah a tang. Mah cucu khuai hrimhrim a hau. Nihin bantukin dynamite bomb te hna a khuainak kha a um lo. Cu tikah cun an ngeihmi sobul hreitlung an rak put i an den lengmang, an den lengmang. Hi ngaw tete hin a ṭeuh, a pet, a kuai. A hnu ah lothlo pa pakhat nih mah ti hin cun nan re a thei tuk ṭung, phaisa zeidah nan dih lai. Keimah hi ka pe u, ṭuanvo ka pe u, pokpiat in ka pe u, a ti. Zeizah dah na ngamh an ti, an i chawn. An i chawnhmi ahcun an lung a tling. E a ti i lothlo pa nih cun lo i a lothlo hawi vialte kha a va auh hna i St. Petersburg i ummi lungmang tarapi cu a tang vawlei kha lothlo pawl kha a cawhpi hna, a cawhpi hna, a cawhpi hna i a tang ah rung tla sual lai ko tiah a tlak hlan ah thil in an doh, an doh. An cawh, an cawh, an cawh, an cawh i za cang maw an ti an dohnak lung le thing pawl kha an lak tikah cun lungpi cu vawlei tangpi a pil ko. A cungin an cawhnak vawlei in an chilh. Cucu lothlo pa nih a rak ngeihmi thil ti khawhnak, thluakṭhatnak, creativity cu si. Cucaah Satan ral kan doh lio zongah hin a Satan kha kannih nih li le can tiang lai lei i rap kan hmanhnak rap le kan ti khawh bik a sakithang khuahrawng kan ngeih lio ah Satan nih miakpi va ngei sehla hiti vai doh tikah hin thluak ṭhat a hau. Satan hi a kehreng lothlo pa nih harnak pi cu a kehreng kha a rak phel i vawlei ah a phum ahcun a cung cun Sing Peter bak khua cu dawh tein an ser ko. Cu. Cucaah tu chun tu zan ah hin tu zing ah hin ka thlarau in hi pa hi ka khahter. Thil ti khawhnak, thiamnak, zungthiamnak vialte, hngalhnak he, theih khawhnak he, fimnak he, thil ti khawhnak he thlarau in ka khahter timi kha kum 13 pa lawng a si lo, kan dihlak Bawipa nih a kan pekmi laksawng a si. Thil ṭhalo in a lang tawnmi Satan ṭhawnnak hi thlarau in a rami thil tar, thil thar umter khawhnak in tei khawh a si ti hi Bezalel nunnak nih a kan chimhmi thawngṭha a si. Tampi kai lawm.